Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Kubun party yakarwi phainairok chwng kha kubur bai lamsogo. Kwta kubur yakarwi phainairok chwng kha kubur bai lamsogo. Bubagrani bisingtwi chini dophano phiyoknai. Bubagrani bisingtwi chini dophano mwthangnai. Bubagrani bisingtwi chini hano narwknai. Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland swnamnai. Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi chini dophano phiyoknai. Bubagrani bisingtwi chini hano narwknai. Bubagrani bisingtwi Tiprasa kwtal haste swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Belai khe hambai. Ang tabok chini tini BJP ni jogdan rwnai chini ani bagina Nathuno ya bwskang phaiwi chini bwskango Tipra Motha bo phaimani uddesho no saphaini bagwi chini ani bagina Nathu Subroto Debroto, sorry, Debroto. Ang bono kobonai yang please nwng phaiwi Tipra Motha o phaimani nono kisa kok narwknani bagwi jora yaphairwo. Debroto, Debroto. Debroto no ang koboknai, please. Da sali ya khe. Ang tini Tipra Motha ma phaimani hinkhe tabok jaga jaga thung tabok kese kere wng tongo. Je jaga thango oro jaga chaya wng tongo. Je scheme rokbo kaisa kaisa mano. Bai boduya bo maha, je hinya bo maha, jara tongnai rok, hingnai rok khe bo kisa pha manya. Rasta oro kaisa chini oro bridge tongo, chwng khlaima kwdwngma bono. Chwng MLA no waini waitham thangkha, habono bo, oroni bo samung khairokni kha kaiya. Chwng thangkha, bahut bar chwng thangkha orono Biplab Ghosh ni oro. Haiba ang chajakya wngwi, ang bo dophani bagwi hingnai Tipra Motha o. Hambai. Takhukni mung khe? Subroto Jamatia. BJP ni phaimani ang. Tini chwng o Guru Bhokto hatio chini Tipra Motha bai kaisa jugalijak sarikni kaisa panda, lukuthum panda o BJP tai IPFT ni 11 family ni 38, 38 voters chini Subroto Jamatia ni netritwe tini chini Tipra Motha o borok join khlaikha. Chini Greater Tipraland no dakti dakti marinani bagwi teibo phan kwrak khlaina bagwi, bubagrano chubana bagwi, bubagrano logi rinani bagwi borok tini chini dolo phaimani bagwi borokno belai belai kheno hambai. Omo hai khlaino chwng tai norok jara media takhuk chwng rok nukna friends rok sara ta Tripura ni tama ADC elaka, tama non ADC elaka, jotto jaga se, sudu Tiprasa simiya, Muslim, Manipuri, Adibasi, jara Hindustani bairok, borok bo haino hajar hajar tabuk bubagrani logi phai tongo. Sudu tini chwng nukmani abo simiya, kwbangma dorkhasto khlaijak chini Bangali bairok bo, borok bo Greater Tipraland naio. Hwnkhe nai je bongni borok phano naikha khe to khainai kichu kwrwi. Boni bagwi jotono chwng lamsogo. Hwnkhe boni bagwi tinini o panda o phai manjak phaikha chini mo Matarbari Bidhan Sabha Kendroni chini observer khoroknwi, borok gwnangjwk Ati Jamatia, tai chini Surojit Marak, taibo chwng kha tongthogo chini bisingo tini manjak phaikha chini belai kheno chini social workers, tai jotoni saino khachuksa chini borom gwnangjwk Parmita Reang bo tini phaima borokno hambai, tai jotto chini leaders rok boni bagwi bwskango chwng chini Greater Tipraland maya sak chini chobano chwng khlai thangna. Hambai.